riigihaldusministri nõunik Sulev Valner. Valgas, Võrus ja Põlvas on nüüd läbi saanud kohtumised omavalitsusjuhtidega, kellele siis selgitati eesootava haldusreformi plaane, et millised muljed nendelt kohtumistelt on jäänud? No, kõigepealt peab ütlema, et need kohtumised olid osa kogu 15 kohtumisest kõigis maakondades, et nüüd 12 on peetud, täna on veel kolm ees, et oles mõttes ikkagi me käime nagu kogu Eesti läbi ja uurime ja tegelikult mõte ei olegi mitte niivõrd ise käia tutvustamas, mis on ka üks osa asjast, aga suurem osa aega just nimelt me kuulasime ikkagi, et mida siis kohalikud inimesed ise ootavad sellelt teemalt ja kuidas nad umbes ise kirjeldavad seda tuleviku oma valitsust, kus nad elada tahaksid. Põhimõtteliselt kõigepealt peab ütlema, et kohtumised olid päris rahvarohked, mis oli väga, väga tore, et tegelikult me ei käi ju ise ka esimest korda siin kohtumas, et oleme näiteks Võrus ja Põlvas ka sel suvel juba varem omavalitsusjuhtidega kohtunud, et olid väga sellise hea minu mõelest avatud õhustikuga ja üks, mis kindlasti ma julgeks sellise üld järeldusena, et kuna räägiti hästi paljudest asjadest ja hästi palju häid mõtteid oli erinevatelt inimestelt, siis seda kõike niivisi summeerida saaks teha ainult kuidagi väga vägisi. Öelda, et sest inimesed ju mõtlevad erinevalt ja neid mõtteid seal mitme tunni jooksul esitati väga erinevaid. Aga igal juhul, mida ei olnud minu meelest ja mida ei ole olnud ka kõigil neil 12 kohtumisel, õnneks, et sellist liikset vastandumist, et lihtsalt seda meie teie, ja pigem inimesed on üsna avatud. Mulle tundub, et see teema on küpsenud tegelikult selleks, et tõepoolest inimesed ütlevad, et jah, mingit muutust on vaja, nüüd on vaja end läbi rääkida, et missugust siis täpselt. Kui näiteks Valgamaal on väga selgelt ikkagi ju näha ja maakonna arengukavas kokku lepitud, ja on ka näha, et see kokkuleppe tõesti on olemas, et tulevikus peaks olema kolm keskust, Valga, Tõrva, Otepää, siis Valgamaal on see nagu natuke ühtemoodi arutelu. Ja Võrumaal sellist kokkulepet ei ole seni nagu sündinud ja siin võib-olla mõtted olid rohkem harali. Kuigi jälle tänu sellele võib-olla kõige tugevamalt jäi kõlama ja kui me niiviisi indikatiivselt küsisime ka osalejatelt sellist seisukohta, et mitte omavalitsust siis Võrumaal peaks tulevikus olema, siis tegelikult kõige populaarsem vastus oli üks, et üks Võruma. Põlvamaal ütleme on nagu kaks varianti, millest nad seal tõsiselt rääkisid. Üks oli see, et tõepoolest ka üks Põlvamaa. Teine variant, et neil on ka maakonna arengukavas kirjas juba aastaid tagasi kokku lepituna liikumine kahe keskuse, ehk siis Põlva ja Räpina suunas. Aga ka seal on, eks ole, setod ja oma nurgaga ja kindlasti on seal ka teisi, ütleme, mõnedki Põlvama omavalitsused vaatavad näiteks hoopis Tartuma poole, ütleme Ahja näiteks. Et seal on kindlasti neid variante on üleval, aga iseenesest, mis oli jah positiivne, et sellest jäika vastandumist ei toimunud, pigem oli selline väga meeldiv kaasamõtlemine ja selles osas olid... Ma arvan, et need kohtumised täitsid päris hästi selle eesmärgi, et kutsuda kaasa mõtlema, anda see võimalus, enne kui tõepoolest reformi eelnõu juba ametlikule kooskõlastusringile minemas on ja seda peaks ta, ütleme, kuskil lähema kuuaja perspektiivis juba nii kaugele jõudma, et ta tuleb, et mingi esimene eelnõu saab valmis. Põlva maavanem Ulla Preeden on siin juba avaldanud sellist väikest kartust, et võib-olla koos selle haldusreformiga rebitakse ka Põlva maakond lõhki, et mis saab Põlva maakonnast? No ma ei tea, kas seda peab nii dramaatiliselt vaatama, et midagi rebitakse lõhki. Et me iseenesest oleme küll mõelnud seda pidi, et maakonna piir ei tohiks olla takistuseks. Nii nagu ei tohiks olla takistuseks ka senised vallapiirid, et kui mingid külad või külade gruppid, mingi piirkond ikkagi väga selgelt otsustab, et tema õigem koht on naaberomavalitsuses näiteks, et siis see peaks olema selles protsessis võimalik, kui just selles staadiumis, kui valitsus algatab, et siis tõepoolest seda ka arvestada. Aga et... praegu ei ole otseselt mingit niisugust otsust laual, et tänase maakondade arv peaks muutuma.
et kui see olukord tõepoolest kujuneb väga võimalik, et selle teema juurde tullakse mingis järgmises etapis ja siis ei ole kindlasti küsimus nii-öelda ainult Põlva maakonnas, noh näiteks Ida-Virumaa vanem on öelnud, et võiks kaaluda mõlema Virumaa ühendamist, see ole kindlasti on siin võibolla Jõgeva maas näiteks küsimus, et sealt väga suur tõmme on tegelikult Tartu suunas. Ja noh, eks Raplamaal on väga mitmeid erinevaid tõmbeid, et see, seda pilti võib muidugi laiemalt vaadata. Ja omaette küsimus on ka see, et kas maakondade arv ja maavalitsuste arv tuleb, kus peab olema täpselt üks ja sama. Võibolla ka mitte. No samad sõnumid või kostavad ka Valga maakonnast, et kus siin alles tähistati Valga maa 95. aastapäeva ja juba sosistati, et kas 100. aastapäeva üldse on võimalik tähistada, et... No endiselt ma ütlen, et samas, et on praegu nagu liiga vara öelda, et mingid sellised otsused on laual, et praegu teadaolevalt seda veel ei ole, aga aruteluks on samas võimalused lahti ja noh, teisipidi öelda ka nii, et kui me omavalitsuste ühinemisse suhtume rahulikult nii, et võivad küll ühineda, et miks me siis peaksime ütlema, et maakonnad on kuidagi pühad ja puutumatud ja nende üle ei või arutada. Et arutada kindlasti võib, et siin on lihtsalt arutelu tulemusena, et mis see optimaalne tulemus on arutelu järel, et see siis selgub.